Zaj ntawm no kuv yuav tham txog ib tug cawm seej Hmoob thaum lub sij hawm nyob rau teb chaws Suav, uas yog Hmoob thiab Suav tau ua tsov ua rog sib ntaus sib tua. Hmoob nyob tsis taus lub teb chaws Suav lawm, Hmoob thiaj li yuav tau khiav tawm lub teb chaws Suav thauj nyuj thauj nees thauj nra, khiav los mus lawm kev to tog, los mus rau lub teb chaws Nyab Laj thiab los mus rau lub teb chaws Nplog. Zoo ib yam nkaus li thaum peb Hmoob khiav tawm hauv lub teb chaws Nplog los mus rau sab Thaib teb. Peb Hmoob txoj kev ua tsov ua rog nrog neeg Suav sib ntaus sib tua lub sij hawm ntawd, mas peb Hmoob muaj ib tug cawm seej, nej coob leej ntau tus yuav tsis nco qab txog lawm. Tus cawm seej no lub npe hu ua Lis Nyiaj Choo. Yog hais tias nej leej twg yog Lis Nyiaj Choo cov xeeb ntxwv nyob rau tiam thib rau tiam thib xya no, ces nej yuav paub txog. Kuv kuj muaj lus zoo siab heev uas tau paub txog nws zaj keeb kwm, yog li no hnub no kuv thiaj li muab coj los tham rau peb sawv daws tau kawm tau paub txog. Thaum lub sij hawm peb tseem nyob rau teb chaws Suav, peb Hmoob tej thawj coj tej nom tej tswv raug luag muab tua tuag tag. Tsawg tsawg tus neeg uas muaj txuj ci tes taw txawj lawj xeeb thiaj li khiav dim los mus rau sab Nyab Laj teb thiab Nplog teb xwb. Thaum lub sij hawm nyob rau lub teb chaws Suav, tus Lis Nyiaj Choo no, nws muaj ib rab ntaj tsis paub hais tias muab dab tsi coj los ntaus tau rab ntaj ntawd. Nws rab ntaj ntawd yog ib rab ntaj tawv heev li, txiav tau hlau thiab txiav pob txha tib si. Nws yog ib tug neeg loj muaj zog, thiab nws yog ib tug neeg txawj txuj ci tes taw txawj lawj xeeb heev li. Nws cov lawj xeeb ntawd ntaus tau tsib dag deb los yog 50 fij. Nws yog ib tug neeg muaj txuj ci khawv koob tua ntaj txhua tsav yam. Yog li no thaum peb Hmoob tawm khiav hauv lub teb chaws Suav los mus, nws thiaj li yog ib tug kawg nkaus uas yuav tau tiv thaiv peb cov Hmoob kom khiav dim los mus rau sab Nplog teb thiab Nyab Laj teb. Ntawm Lis Nyiaj Choo tsev neeg caj ces, tej niam tej txiv tej pog tej yawg los tsis muaj keeb kwm teev tseg hais tias lawv yog leej twg lub npe hu li cas. Tab sis Lis Nyiaj Choo nkawd muaj ob kwv tij, tus tij laug hu ua Lis Vam Ntxawm, Lis Nyiaj Choo yog tus kwv, nkawd muaj ob tug muam. Thaum lub sij hawm ntawd Suav nrog Hmoob sib ntaus sib tua, Hmoob kuj tuag ntau pab ntau pawg coob leej ntau tus. Yog li no Lis Nyiaj Choo thiaj li pom tau hais tias cov Suav no ntshe yeej yuav tsis tso Hmoob tseg, yeej yuav muab Hmoob tua kom tuag kom tu noob li ntag. Yog li no Lis Nyiaj Choo thiaj li sawv los nrog Suav sib ntaus sib tua, thiaj li hais rau tsoom Hmoob hais tias kom nej cia li khiav tawm lub teb chaws no mus, tsis txhob nyob li. Thaum ntawd Lis Nyiaj Choo thiaj li nrog Suav sib ntaus sib tua los tau ntau lub hlis, yeej tsis muaj ib tug ib pab tub rog twg tua yeej Lis Nyiaj Choo. Yog li no Suav thiaj li khwv tau ib lub tswv yim hais tias cia peb muaj ib tug neeg mus ntxias yuav Lis Nyiaj Choo tus muam. Lub tswv yim no yog khwv los mus ntxias kom tau Lis Nyiaj Choo coj mus tua. Yog li no thiaj li nrog Suav sib ntaus sib tua tau ntau lub hlis, thiab Suav ho cia li ntxias tau Lis Nyiaj Choo ib tug muam yuav mus ua Suav tus poj niam. Lub tswv yim no yog Suav txhob txwm npaj los mus hais tias ib hnub twg yuav ntxias kom tau Lis Nyiaj Choo coj mus tua xwb xwb thiaj tag. Thaum lub sij hawm ntawd peb Hmoob khiav tawm hauv lub teb chaws Suav coob heev los mus. Yog li no Suav yeej tseem niaj hnub caum peb Hmoob tua. Ces Lis Nyiaj Choo thiaj li sawv los mus tiv thaiv ntawm ciam teb ntawd tsis pub kom ib tug neeg Suav caum peb cov Hmoob tua. Yog li no lub sij hawm thaum ua tsov ua rog sib ntaus sib tua ntawd Suav los yeej tua tsis yeej Lis Nyiaj Choo li. Txog thaum kawg Lis Nyiaj Choo tsev neeg los yog tus tij laug Lis Vam Ntxawm thiaj li hais tias peb nyob tsis tau lawm, peb yuav tau khiav thiab. Ces Lis Nyiaj Choo thiaj li hais tias nej kav tsij khiav ua ntej, kuv tiv thaiv, thaum twg yog tsis muaj ib tug Hmoob los mus li lawm, ces kuv mam li caum nej qab. Thaum no Lis Nyiaj Choo thiaj li tiv thaiv nyob rau sab ciam teb ntawd cia cov Hmoob los mus kom dhau kom tag. Thaum ntawd tsis muaj leej twg li lawm, nws ib leeg uas yog tus Hmoob nyob rau ciam teb ntawd tseem nrog Suav sib ntaus sib tua. Yog li no nws tus muam uas tau mus yuav tsev neeg Suav ntawd, thaum no Lis Nyiaj Choo yeej tsis muaj ib tug kwv tij txheeb ze, yeej tsis muaj ib tug nkauj tug muam nyob qhov twg li, thiab tshuav nws tib leeg yeej tseem tsis tau muaj poj niam li. Thaum ntawd nws kuj tseem tshuav nws tus muam uas mus yuav haiv neeg Suav ntawd, thiab twb seej seej heev li lawm nyob rau ntawm haiv neeg Suav ntawd, thiab ntseeg haiv neeg Suav ntawd heev li. Thaum ntawd Lis Nyiaj Choo tus muam yeej tseem xa pluas tshais pluas hmo tuaj rau nws noj, vim yog tsis muaj leej twg li lawm. Ces Suav thiaj li rau lub tswv yim rau nws tus muam tuaj ntxias nws mus. Kuj tsis paub hais tias lub tswv yim no ho ntxias tau li cas, Lis Nyiaj Choo thiaj li nrog nws tus muam mus raug cuab raug khi. Suav thiaj li muab nws ntes tau, muab ib daim ntoo tho ob lub qhov rau ntawm ob sab tes, thiab tho ib lub qhov rau ntawm lub caj dab, muab xauv tseg. Zoo ib yam nkaus li cov movie Suav uas nej pom cov neeg raug txim, lawv muab daim ntoo coj los xauv nws lub caj dab nrog rau nws ob sab tes, kom nti tsis tau khiav tsis tau. Yog li no Suav thiaj li muab Lis Nyiaj Choo coj mus kaw tau peb hnub, ces yuav muab Lis Nyiaj Choo coj mus txiav caj dab li tag kis. Ces tus muam thiaj li hais rau cov neeg Suav hais tias, ua ntej nej yuav tua kuv tus nus, ces kuv xa ib pluag hmo mus rau nws noj ua zaum kawg tso. Yog li ntawd hmo ntawd tus muam thiaj li xa ib pluag hmo vom ib tug qaib siab siab, nqa ib qho mov, thiab nqa ib lub yeeb thooj muab ib rab chais ntim rau hauv lub yeeb thooj hauv, ces xa mus rau Lis Nyiaj Choo noj rau tom nkuaj. Ces nws noj cov mov ntawd tag ces txawm muab lub yeeb thooj coj los haus. Ua cas nws haus tag nws txawm co co hnov zoo nkaus li muaj dab tsi nyob rau hauv lub yeeb thooj hauv. Ces nws txawm muab nchos nchos saib, ub, yog ib rab chais. Ua ntej thaum tus muam yuav tawm rov qab mus ces tus muam thiaj li hais rau Lis Nyiaj Choo hais tias, kuv muab koj rab ntaj coj mus zais rau puag tim kev tim lub qab pob zeb loj loj puag tid lawm. Yog hais tias koj dim tau mus no ces koj mus nqa koj rab ntaj koj thiaj li tau siv. Ces tus muam txawm tawm rov qab mus lawm. Yog li no Lis Nyiaj Choo thiaj li muab rab chais hauv lub yeeb thooj thau kiag los mus. Nws thiaj li tsa kiag rau saum ntuj hais tias, yog kuv tus Lis Nyiaj Choo no tseem yuav dim mus ciaj noob lawm yav tom ntej, thov kom kuv txiav kom tau daim ntoo no tu. Ho yog hais tias kuv tus Lis Nyiaj Choo no tsis dim, es cia li yuav tuag rau qhov chaw no xwb. Yog thaum lub sij hawm los txog es lawv tuaj pom kuv lawm, kuv tsis dim los kuv txaus siab tuag. Yog li no Lis Nyiaj Choo thiaj li muab rab chais ntawd coj los tom kiag ntawm qhov ncauj, ces nws muab rab chais ntawd suam tsuag tsuag daim ntoo ntawd. Nws suam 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 ib hmos yuav kaj ntug, ces daim ntoo ntawd tawg kiag. Ces nws dim kiag tam sim ntawd nws thiaj li nrhiav kev tawm plaws ntawm lub chaw ntawd tawm khiav. Nws thiaj li los mus nqa nws rab ntaj puag tim kev tim lub qab pob zeb, ces nws thiaj li khiav kiag hla lub teb chaws ntawd los mus. Ces tag kis ntawd cov tub rog Suav tuaj mus saib ua cas ob daim ntoo tawg tag ho tsis pom Lis Nyiaj Choo lawm. Cov tub rog Suav thiaj li sib sab laj zom zaws hais tias, ua li peb puas yuav mus caum nws tua los yog peb puas yuav mus ntes kom tau nws rov qab los lawm? Cov thawj hau rog thiaj li hais tias, tsum peb tsis caum nws ntxiv lawm. Nws yog ib tug neeg muaj txuj ci tes taw siab heev, peb twb tua tsis yeej nws, thiab peb twb ntes yuav luag tsis tau nws. Nws muaj peev xwm kawg nkaus uas nws tseem khiav dim mus lawm thiab, kav liam txhob caum ntxiv lawm. Yog li no lawv thiaj li tso tseg tsis caum tus Lis Nyiaj Choo no lawm. Thaum ntawd Lis Nyiaj Choo yog ib tug Hmoob uas khiav tom qab kawg nkaus los mus, ces nws khiav los mus txog ntua ntawm ciam teb Nplog thiab Nyab Laj. Tej kev cab nyuj cab nees sib laub sib lug ob peb txoj los mus lawm du lug, tsis paub xyov kwv tij neej tsa Hmoob khiav los mus rau txoj kev twg li lawm. Thaum ntawd yuav tsaus ntuj tiag, ces nws thiaj li saib tsis deb tom ntej muaj ib tug nyuag kwj dej, ua cas pom ib tug poj nplog laus laus plaub hau dawb paug tab tom dawj pob zeb nyuj nyes tom ntug dej. Thaum ntawd mas lub teb chaws Nplog tseem hu ua Moos Teej no, ho lub teb chaws Nyab Laj hu ua Moos Yuaj no. Ces nws tsis pom qab yuav mus txoj kev twg, yog li no nws thiaj li mus nug tus poj nplog laus laus uas tab tom dawj pob zeb nyuj nyes tom kwj dej tod. Ces nws yeej tseem tsis tau paub lus mab lus nplog, nws tsuas paub lus Hmoob thiab lus Suav xwb. Yog li no nws thiaj li mus nug tus poj nplog ntawd hais tias, niam tais, koj puas paub cov kwv tij neej tsa Hmoob khiav los mus rau txoj kev twg lawm? Ces ua cas ntsiag to yeej tsis teb nws li ntag, tseem dawj pob zeb nyuj nyes hauv kwj dej xwb. Ces nws rov qab hais ib lwm ntxiv hais tias, niam tais, koj puas paub peb cov kwv tij neej tsa Hmoob khiav los mus rau txoj kev twg lawm os? Ces yeej tsis teb li ntawd lauj. Thaum no Lis Nyiaj Choo thiaj li npau taws kiag, nws rho hlo nws rab ntaj. Niam tais, ua cas kuv nug koj npaum li no koj tsis teb kuv li? Koj puas paub hais tias peb cov kwv tij neej tsa Hmoob khiav los mus rau txoj kev twg lawm na has? Ces tig kiag saib ua cas niag poj nplog ntawd tib tug niag qhov muag hlaws hlo ho ntxi kauv nyav tib tug mas txaus ntshai tsis txaus ntshai ces tseem hais kiag ib lo niag lus tshee nkuj nkaws rau Lis Nyiaj Choo hais tias, ve ve ve, pais kawg lawm, pais Moos Teej Moos Yuaj. Ces Lis Nyiaj Choo saib zoj tus no ntshe tsis yog neeg, yog dab xwb lauj. Ces Lis Nyiaj Choo xuas ntaj txiav tib teg niag poj nplog ntawd caj dab tu nrho vau nrov plog rau hauv pas dej ces Lis Nyiaj Choo tso sa ntws khiav kiag los mus saib zoj, ub, peb txoj kev no tsis paub yuav mus txoj twg ces nws xaiv kiag txoj nruab nrab los mus lauj. Ces nws khiav kiag ob peb sas tom ntej no tig kiag saib tom qab ua cas tus poj nplog ntawd txawm siv nkag tib tug tshee nkuj nkaws caum nws ntag lauj. Ces tsuas hnov caum nws thiab tsuas hnov hais tias pais kawg lawm, pais Moos Teej Moos Yuaj, pais kawg lawm, pais Moos Teej Moos Yuaj no caum xwb lauj. Ces caum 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 Lis Nyiaj Choo ces Lis Nyiaj Choo thiaj li khiav khiav los mus txog rau ntawm ib lub hav tiaj uas yog cov hav tiaj pob zeb phawv twm loj loj tag kev ces khiav khiav los mus dhau plaws lub hav ntawd ces tsuas hnov niag poj nplog laus ntawd mas hu tas zog caum no lauj. Pais kawg lawm, pais Moos Teej Moos Yuaj, pais kawg lawm, pais Moos Teej Moos Yuaj no caum puag tim qub qab tuaj lauj. Ces Lis Nyiaj Choo khiav khiav los ces tsaus ntuj lauj, tsis paub yuav khiav mus qhov twg ntxiv li lawm. Xyov khiav yuam kev lawm los tsis yuam kev tsis paub li ces nws khiav los mus txog ntua ntawm ib lub pov roob loj tsawv Siab siab li no saud ces ub tsis paub yuav khiav tog twg ces nws thiaj li xav zoj, tus no ntshe yog dab lawm thiab caum nws lawm ntag. Ces Lis Nyiaj Choo thiaj li xav zoj hais tias yuav tau zais neev thiab zais ntxhiab tso no ces nws thiaj li khiav kiag peb lwm sab xis ncig kiag lub pov roob ntawd tag nrho, rov qab tig loo khiav kiag peb lwm sab laug tag nrho txog qhov chaw qub. Nws tib plhaw rau saum roob saud ces nws mus zaum saud lawm ntag. Nyob saud mloog mloog ib nyuag pliag zoj ntag ces hu hu los txog hauv taw roob ntag lauj. Pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj. Pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj. Ces ub pheej hu pheej ncig lub nyuag pov roob hauv lub ces niag hnia plam ntxhiab tsis paub mus tog twg tsis paub caum tog twg ces pheej ncig hauv tas zog ces txawm hu hu pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj. Pais kawg lawm, pais moo teej moo yuaj no rov qab puag tim qub qab lawm ces Lis Nyiaj Choo thiaj li zaum puag saum lub pov roob saud nyob nyob ib hmos kaj ntug, ces nws mam li nqis saum lub pov roob saud los ces mam li nrhiav kev los mus lauj. Ces thiaj li khiav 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 los mus ces thiaj li los mus ntsib ib co kwv tij neej tsa Hmoob Vaj ces ub xyov kwv tij khiav rau twg tag tsis pom qab nrhiav lawm lauj. Ces thiaj li los mus nrog cov kwv tij neej tsa Hmoob Vaj ntawd nyob nyob tom qab no, ces nws thiaj li yuav lawv ib tug ntxhais Hmoob Vaj los ua nws tus poj niam. Nkawd nyob nyob tom qab no nkawd kuj muaj ib tug tub, tis lub npe hu ua Nyiaj Pov no. Ces tus tub no mas thaum ntawd Lis Nyiaj Choo yeej qhia khawv koob txuj ci tes taw ntaus lawj xeeb khawv koob tua ntaj 100 tsav yam raws li nws txawj rau tus tub no ntag. Mas tus tub no mas ntaus lawj xeeb mas ncaj tsis ncaj li, tsib dag deb los yog 50 feet tod, txawb ib lub pob zeb luaj nkaus lub moj pob los yog luaj nkaus lub tennis ball rau tod xwb. Ntaus lawj xeeb tom no mus xwb mas xa pob zeb tawg txawv pes txuas. Yog ib tug neeg muaj zog heev li na. Cov nyuj uas muaj 5 xyoos tab tom tso tso sib nraus kub ntev li ib dos ntau no xwb ces yawg mus txog ntua tsawv nkaus nyuj ob tug kub tib nchos xwb ces nyuj nrov poog hauv av xwb ntag. Ces thaum ntawd ces neeg zej zog mas cav thoob zej thoob zos lauj. Yawg yog ib tug neeg muaj txuj ci tes taw khawv koob txawj ntaus lawj xeeb thiab tseem muaj zog thiab ces yawg mus qhov twg yeej tsis ntshai leej twg li ntag, nqa tib rab chais ntev li ib dos no xwb ntag na. Ces muaj ib hnub tsis paub hais tias nws mus dab tsi los ces txawm los txog rau tom ib daim teb ces tsaus ntuj lawm, ces txawm los pw rau ntawm ib pawg nyuag quav nyab no na. Ces txawm los mus rauv tau ib lub nyuag cub tawg tseem zaum zaum ntawd xwb ua cas tib tug tsov mas loj tsis loj luaj nkaus cov thav nyuj txaij nraug zees nkag loo nram qab teb los ntag lauj. Ces yawg saib zoj ua cas tus tod yog tsov sav no ces yawg twb nthos tsis tau yawg rab chais ces sawv tsees mus ces tsov ya loo los lauj. Yawg tsawv nkaus tsov ob sab tes muab tsov nchos poob nrov poog rau tod xwb tsov ya loo los ces nrog yawg sib mos ces tsis paub tias tsov mas muaj rau tes ho yawg tes dawb tes npliag xwb ces tsov ho khawb tau yawg ob sab caj npab tos me ntsis thiab tab sis mas yawg muab tsov cuam mas tsis paub tias nrov poog rau tod nrov poog rau pem ncho pa lug xwb. Ces tus tsov nyob kiag li tsib dag deb tod tab tom pliab luas yuav dhia tuaj mus ces yawg nyob kiag tom no siv kiag yawg lub lawj xeeb ntaus tib teg li no mus ua nws tsov pob kub tawg rhe tuag zooj nyoos twb tsis muaj sij hawm dhia tuaj li ntag, tuag sov so tod xwb. Ces yawg rov qab los nyob tom no, rov qab los saib saib yawg ob sab caj npab los muab ntaub qhwv qhwv me ntsis rau qhov tias tsov khawb ces to me ntsis thiab ho los ntshav thiab. Yawg nyob nyob tag kis kaj ntug ces yawg mam li muab niag tsov ntawd cab los mas ub, tib tug tsov mas loj tsis loj muab cab los txog tom zos no mas tsis paub hais tias qaib npua mas khiav tsauj quaj ntsuag qees rau ub rau no ya rau ub rau no ho dev mas tsem ntsuag qees tom tej pem tej los tsis ti. Ces txij thaum ntawd los mus Lis Nyiaj Pov thiaj li dhau los ib tug neeg muaj koob muaj npe heev nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum ntawd Lis Nyiaj Choo lawv sawv daws nyob rau ntawm lub zos Naj Nyoos Dej Cuab Noog nrog rau cov kwv tij Hmoob Vaj nyob rau ntawd, mam li sib nug sib nrhiav thiaj li mam paub hais tias nws tus tij laug uas yog Lis Vam Ntxawm nyob rau puag pem lub zos Pham Poom. Ces nws thiaj li coj nws tsev neeg khiav mus raws tus tij laug nyob rau pem lub zos Pham Poom lawm. Tus muam uas tau nrog tus tij laug Lis Vam Ntxawm khiav los mus, thaum ntawd tus muam kuj los mus yuav ib tug txiv Hmoob Lauj. Tom qab no thiaj li los mus yug tau Lauj Kiab Toom uas yog tus tub nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Tau ntau xyoo tom qab no Lis Nyiaj Choo twb nyob laus laus muaj mob muaj nkeeg thiaj li tau tag sim neej lawm. Yog li no kuv tsuas paub txog tus Lis Nyiaj Choo no zaj keeb kwm los tso tseg li no xwb. Ib tsoom mloog sawv daws, yog hais tias nej leej twg yog tus txheeb tus ze, tus tub tus kiv uas yog los ntawm tus Lis Nyiaj Choo no, tej zaum nej kuj yuav hnov tej pog tej yawg tej niam tej txiv tham tham ua ntu zus los lawm. Nco qab ntsoov hais tias tus Lis Nyiaj Choo no tseem muaj keeb kwm, muaj ib tug pej thuam nyob rau Suav teb, uas yog haiv neeg Suav muab puab tseg cia ua ib qho kev nco txog. Vim yog thaum ub nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm uas Suav tua tsis tau, thiab yog ib tug Hmoob uas khiav kawg nkaus tom qab no los mus caum peb cov Hmoob rau sab teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom mloog, sawv daws mloog tag los yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb tseem muaj ntau tus neeg cawm seej nyob rau lub sij hawm thaum khiav Suav rog. Peb coob leej ntau tus tsis nco qab txog, vim tej niam tej txiv tej pog tej yawg tsis muab coj rov qab los tham, tej tub tej kiv thiaj li tsis paub txog lawm. Yog li no vam thiab cia siab hais tias muaj zoo sij hawm, kuv rov qab mus tshawb tau nrhiav tau tej cawm seej uas muaj peev xwm, kuv yuav coj rov qab los tham ntxiv pub rau peb tau mloog tau kawm lawm yav tom ntej. Thov kom peb txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, mam li sib ntsib dua.